Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Demek, nevbetteki 20-25 daqqa devamında Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen soñki ve eñ aktual haberler üzerinde muzakere etecekmiz. Siz de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını taqdim ete, 0 73 419 41 58. Sizni meraqlandırğan sualleriñizni Viber vastası ile seslendirmege imkânıñız bar ya da Skype adresini de qullana bilesiñiz, atr.tv bizim adresimiz. Yayınımızğa Roman Spiridonovnı, jurnalistimizni bağlayıq, o bizlerge Zaman informatsion programmalarında ne aqta tarif etecekleri aqqında tarif etmege azır. Roman, selâm aleyküm, diñleymiz seni, buyur. Aleyküm selâm. Начнем мы из новостей из оккупированного Крыма. Там так называемый Верховный суд оккупированного Крыма заочно приговорил вице-президента Всемирного конгресса крымских татар Ленура Ислямова к 19 годам лишения свободы в колонии строгого режима. Оккупанты признали его виновным по всем трем статьям обвинения. Это организация диверсия, создание незаконного вооруженного формирования и призывы к нарушению территориальной целостности России. Так называемая коллегия судей запретила Ислямову участвовать в деятельности СМИ сроком на 2 года и ограничением свободы на один год. Позиция Ленура Ислямова по этому уголовному делу заключается в полном непризнании юрисдикции оккупационного суда, поскольку Крым временно оккупирован Россией и, соответственно, органы оккупационных властей являются там незаконными. Но защита Ленура Ислямова намерена обжаловать решение суда для того, чтобы в Европейском суде по правам человека обжаловать этот приговор и собрать документальную базу для того, чтобы потом привлечь оккупантов к ответственности уже в международных судах. Временная оккупация Российской Федерации Автономной Республики Крым и Севастополя стали причинами серьезных нарушений и злоупотреблений, совершенных оккупантами по отношению к мирным жителям Крыма. Так, глава Меджлиса крымско-татарского народа Рефат Чубаров в День прав человека напомнил о их нарушении и военной агрессии России как в Крыму, так и на Донбассе. Это внесудебные убийства, насильственные исчезновения, политические преследования, незаконные аресты, посягательства на свободу убеждений, религии и право на мирные собрания. Председатель Меджлиса призвал наказать всех виновных в противоправных действиях против граждан Украины. А Украина рассчитывает, что Молдова будет активно участвовать в создании платформы по деоккупации Крыма. Об этом сказал министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба во время встречи со своим коллегой во время визита в Кишинев. Он поблагодарил Молдову за поддержку территориальной целостности, суверенитета Украины и напомнил, что Киев также поддерживал Кишинев в вопросе урегулирования Приднестровского конфликта. А в оккупированном Крыму шестой подряд рекорд заболеваемости COVID-19. За прошлые сутки там уже 365 новых случаев, еще 13 человек умерли. Всего за неделю прирост суточный инфицированных увеличился на четверть. И там уже готовятся к жесткому карантину. В это же время местные жители жалуются на огромные очереди в больницах, публикуют фотографии этих очередей. Вот, в частности, в оккупированной Керчи жалуются на нехватку мест в больницах, которые и вызовы к врачам, которые игнорируют эти вызовы, скорые не приезжают вовремя к пациентам, а пациентам в больницах ставят любые диагнозы, кроме COVID-19. Вот об этом мы будем говорить сегодня в наших выпусках в 19.00 на украинском и в 21.00 на крымско-татарском. Гульсум. Çoq sağ ol, Roman. Bu bizim mühbirimiz Roman Spiridonov edi, sayğılı dostlar. Men ise yayınımızğa qoşulğan musafirimizni şimdi taqdim etmege azırım. Qırımtatar Milliy Meclis azası ve Qırım gazetasınıñ baş muarriri Bekir ağa Mamut. Selâm aleyküm, Bekir ağa, nasılsıñız? Aleyküm selâm. Bir sağ oluñız. Özüñiz yahşısızmı? Sizi kördik, eşittik, daa yahşı oldıq. Çoq sağ oluñız. Bekir ağa, keliñiz, soñki haberlerni beraberlikte muzakere eteyik. Bugün işğalcilerniñ mahkemesi Bütündünya Qırımtatarlar Kongressi vitse-prezidenti Lenur İslâmovğa üküm çıqardı. Demek, 19 yılğa ğıyabiy şekilde onı apishanege taşlamaq qararını aldılar. Ne dersiñiz? Bu müddetlerge bizni endi, teessüf ki, alıştırdılar. Çünki bizim yigitler olsun Bağçasaray olsun. Yalta gruppaları başqa bizim üç-dört yıl evelsi yaqalanğan yigitlerimiz, biz bilemiz, mına daa yarım yıl evelsimi, şey, bir yıl evelsi öyle qocaman, aqılğa sığmaycaq müddetler aldılar ve onıñ içün müddetke kelgende mında çoq taaciplenme sıra tüşmey. Amma, ebet, bu qabaatlılar episi endi evelden azırlanıp, esaslanıp, tırnaq içinde, bu ükümge lâyıq nasıldır bir, kene de tırnaq içinde, faktlar ketirip, ketirilip, işte böyle qarar alındı. Qorçalav tarafnıñ delilleri diñlenilmey, onı aytması faydası da yoq. Ve men mına şimdi de ğaliba eşittim, bu işni şikâyet tarafından ebette Avropa mahkemesine alıp barma çoq mantıqlı ve asıl da onıñ ziyade, bilesizmi, böyle bir teşviqat, informatsion faydası da ola bile. Anda da adamlar körsünler, nasıl mında qabaatlavlar pişe, nasıl, demek, insannı diñlemeyip ve insan özü Vatanı içün küreşip de, amma bu işğalciler tarafından öyle, işte, onıñ yapqanlarına öyle sahte qıymetler kesilip, ve olar insan aq-uquqlarınıñ degil de, halq halqlarnıñ da ve yani tek böyle bir şahs aqlarını degil, toplum aqlarını da qaba şekilde ne derecede bozğanlarını, inşalla, dünya körer. Bugün, siziñ de bilgeniñizge köre, bütün dünya İnsan aqları kününi qayd ete, dekabrniñ onı, ve bu sebepten özüniñ Feysbuk saifesinde Qırımtatar Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarov böyle bir beyanat yerleştirdi, yazdı. Keliñiz, bu beyanattan küçük bir qısımnı beraberlikte diñleyik. Незаконні і злочинні дії російської окупаційної влади на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя спрямовані на викорінення всіх форм інакомислення і протидії окупації, включаючи масові переслідування членів Меджлісу кримськотатарського народу і членів місцевих представницьких органів кримських татар, громадських активістів, правозахисників, журналістів, адвокатів, повинні бути припинені міжнародними організаціями, включаючи ООН, ОБСЄ, Раду Європи. Bekir ağa, biz bir çoq yıllar devamında, onlarca yıllar devamında, asırlarca dep aytsam da doğru olur, birinci Qırımnıñ birinci işğalinden başlap özlerimizniñ aqlarını qorçalamaq ile oğraşamız ve bu yöñelişte küreşlerimizni alıp baramız. Özümizniñ aqlarımıznıñ ğayrıdan tiklenilmesi içün savaşta bulunamız. Siziñ tüşünceñizge köre, bu savaş, bu küreş böyle bir permanent bir küreşmi ya da onıñ soñu bir yerde bar ve ne ise olarnıñ tiklenilüvini körecekmiz? Bu küreş endi ne qadar, 230 ne qadar, yedi yılmı devam ete? 1783 yıldan sayacaq olsaq, e. 1783 senesini biz onı sayıp kelemiz. Ve, elbette, bu küreş devamında böyle qara yüzyıllıq da oldı, uyanuv devri de oldı, böyle bir sahte sovet muhtariyet devri de oldı, cenk qoşuldı. Elbette, o devirde repressiyalar çoq oldı. Anda insan aq-uquq içün degil, bir şeyler yapmaq, aytmaq, añmaq özü büyük-büyük cezalar ve öldürüv, qurşunğa tizilüvnen bağlı edi. 44 senesi bu bütün halqımıznıñ, endi bu taraftan qıymet kesecek olsaq, aq-uquqlar bozuvı derecesi özüniñ kulminatsiyasınıñ, özüniñ eñ böyle bir vahşiy ifadesini taptı, bilemiz ki. Ve soñra da 12 yıl devamında, elbette, halqımız, ne deyim işte, bir kontslager. şaraitinde yaşağan kibi kontslagerde endi nasıl aq-uquqlar ola bile, belli. Soñ mına milliy kütleviy milliy küreşimiz Qırım davası başlandı. Ve men bellesem, o ale daa devam ete. Onı kene de, ebet, şaraitine köre çeşit basamaqları oldı, etapları oldı. Amma er bir nesil, belkim şu 1783 senesinden başlap, er bir azçıq bir milletniñ, vatannıñ, halqnıñ, yaqınlarınıñ, özüniñ taqdirini tüşüngen insanlar, ebette, ümütnen yaşağan. Ebette, bizim mustaqil devlet deviri, mesele çoq öyle, onı çeşit mümkün aytma, muhtariyet aytma mümkün, devletçilikni tiklemek öyle, öyle maqsat qoyma mümkün, o maqsatlar bar. Amma men bellesem, şimdi eñ, ne deyim işte, böyle açıq-açıqtan körüngen şey, bizim halqımız böyle bir çoq zengin tarihına, qadimiy tarihına malik olğan halq, devletçilik ananelerin saibi olğan halq şimdi özüniñ taqdirini idare etmekten, öz-özüniñ bütün saadaki ömrüni, ketişatını belgilemek, milliy maqsatlarına doğru kitmek, olarnıñ da bir, demek, yolların nasıldır bir aramaq, mına bu şeyden şimdi halqımız bütünley marum demege mümkün. Ya ne içün böyle Onıñ olıp içün qaldı mına siziñ men tüşünce? bellesem, bizim aq-uquqlarımız içün küreşimiz de, inşalla, barmı bu dünyada adalet ve, misal içün, Yüce Alla nasıldır episi bir insanların, halqların sınavlardan keçirip, olarğa episi bir adalet yolğa tüşürip ve bu qurbanlarına köre oña nasıldır bir özüniñ degerin, özüniñ qazanğanın, özüniñ şerefin qaytaracaq olsa, demek, biz bu maqsatlarğa mıtlaq yeterik. Siziñ tüşünceñizge köre, mına siz yuqarı aytıp keçken maqsat ve yollarnıñ bugünde-bugün olardan marum qalğanımıznıñ sebebi sadece işğalmi ya da diger faktorlar da mevcut, bizlerge bağlı faktorlar mevcut? Bilesizmi, bu çoq mantıqlı sual, doğru sual. Er bir meseleni er vaqıt ola obyektiv tarafı, qaysı ki bu ceryan iştirakçilerine, olarnıñ iradelerine çoq bağlı degil, o nasıldır bir tış küçlerge bağlı ve öyle maqsatqa ketmek yolunda öyle bir manialar, meseleler bar, qaysılarını toplum, millet, halq özü çeze bile. Ve teessüf ki, ebet, öyle meseleler bar, qaysıları bizim qolumızda, amma biz onı becerip olamaymız. Şu cümleden, men ayta bilem, öyle bir işlerimiz bar, qaysıları mına bu tış basqığa, tış bu manialarğa, tış taqiplerge biz onıñ nasıl olsa da, biraz olsa da ögün almaq çaremiz bar, amma men öyle bir körem ki, biz bunı qolumızdan kelgeni kibi ve bizim evelki küreş tecribemizge esaslanıp hulâsa çıqaracaq olsaq, biz bu özümizniñ içki küçlerimizniñ, irademizniñ, imkânlarımıznıñ, maqsatkârlığımıznıñ tolusınen işletip olamaymız. Ya mına keliñiz aytıp keçeyik, siziñ tüşünceñizge köre nedir bu? Bu til meselesimi, inkişaf meselesimi, neden ibaret işte bu bizim qullana bilecegimiz de qullanmağanımız şeyler? Bu ziyade men öyle añlasam, nasıldır bir maneviy, ruhiy, psihologik meseleler ziyade. İnsanlarda, men etnopsiholog degilim ve kollektiv psihologiyanı ögrengen mütehassıs degilim, ve men tek, bilesizmi, böyle bir hayal sürip, böyle tahmin ete bilem. Belki de bizim halqımız bu 237 yıl olamı? Ya da sürgünlikten mına bu 75 yıl olamı? Ya da aytayıq, mına bu kütleviy bizim qaytuvımız vaqtından alayıq, misal içün, tahminen 30 yıl, soñki 30 yılını alayıqmı? Ya da mına bu soñki 6 yılını alayıqmı? Belki de bizde nasıldır bir yorğunluq bar. Bizim passionarlığımız, bizim faalligimiz, bizim bu evelki, bilesizmi, qurban ketirmege azırlığımız ve qorqu bilmegenimiz, bu şeyler belki de şimdi nasıldır bir özüniñ, men istemeyim aytmağa inqiraz, lâkin nasıldır bir belli derecede tüşkünlik bir seviyesine kelgendirmi, dep oturam. Mına halqnıñ özüniñ alıp baruvın biz baqacaq olsaq, mende mına ziyade böyle hulâsa da peyda ola. Ve siz şimdi mına til içün ayttıñız, bu bir misal olaraq ketirmege mümkün. Bu tilge munasebet, mına olğan munasebet, şu cümleden mına bu men aytqan şeylerde de körüne. Ya tilge munasebet şimdi nasıl halqımız arasında? Qırımda hususan. Men bilesem, o nasıldır bir, böyle deyler de, turğunluq, stagnatsiya devrinde. Ne fenalaşa, yamanlaşa, ne ilerile. Nasıldır bir, men böyle bir aytayım, 12, 13, 14 seneleri kelgen bir belli bir bana bu seviyede tura. Amma, elbette, tıştan yançıq mına aytqan bu tıştaki küçler ve tıştaki tesirler, elbette, soñki 6 yıl içinde tilimizge de bir darbe kibi asılda oldılar. Ve onı devlet tili ettiler, öyle böyle status berdiler, onen mesele çezilmey. Meseleni çezmeye mümkün edi, devlet eger de istese. Biz onıñ içün aytamız, eger de bizim muhtariyetimiz olsa edi ve bizim taqdirimizniñ çezmek imkânları özümizniñ qolumızda olsa edi, biz toplanıp tüşünir edik. Men eminim, öyle mümkün edi, şu cümleden medialarnı da, mektepni de, cemaatnı da, bütün bizim müessiselerimizniñ ve milliy institutsiyalarnı öyle bir işke qoymağa ve, bilesizmi, ana tilinde evde ya da tışarıda laf etmemek, iç olmağanda eki vatandaş öz arasında, bu masqaralıq bir şey olur edi. Amma teessüf ki, biz buña kelip olamaymız. Mına siyasiy meselelerni muzakere etecek olsaq ve muhtariyet meselesini köterdiñiz de, şu sırada da şunı sormağa ister edim, mına bizim qırımtatar halqınıñ siyasiy şimdi vaziyetine nasıl qıymet kesesiñiz? Siyasiy, bizim siyaset, aslında bu isteblişmentimizniñ faaliyetine nasıl qıymet kesesiñiz? Barmı o şimdi bu yöñelişte yapılğan faal areketlerni is etesiñizmi? Teessüf ki, amma bu bir taraftan kene de, men bellesem, bizge çoq bu biz tesir etecek, biznen, bizim seçimimiznen çoq bağlı olğan şey degil. Şimdi körüne ki, siz aytqan bu halqımıznıñ isteblişmentin, yani bir elitası ve körümli insanların da mına bir qısımı, ve men içün onı aytıp olamam, Añlaymız. Çoqluq qanda, lâkin bölündi. Mına bu özü bir darbe oldı. Ve bilesizmi, Kiyevde olğanlar şimdi nasıldır bir özcesine belki de köreler bu meseleni ve ziyade belki de ümüt eteler tıştaki bu halqara ileri cemaatçılıqnıñ nasıldır bir imdatına ziyade köz batıralar. Çoq bu bu saada çoq işler yapalar, amma bunıñnen beraber mındaki işler, ebet, olar oña tesir etip olamaylar. Mındaki işlerin mındaki bizim ziyalılarımız alıp barmaq kerek. Alo, alo. E, eşitemiz, buyurıñız, eşitemiz. Men sizni körmey qaldım da, onıñ içün. Özüñizni kördiñiz ğaliba. Bu sebepten mında, ebet, bu teñleştirüv bir qaç kere işletilgen edi. Men özüm de onı. işletilem, daa yañısını tapıp olamadım. Biz nasıldır bir içimizge kittik. Biz nasıldır bir bir şeynen bir qaplandıq ve er bir qoranta, er bir küçük toplum nasıldır bir, bilesizmi, qabile diycem, bir nasıldır bir bir qaç grup öyle taqıp taqım soydaşlar, olarnıñ maqsadı özlerini saqlamaq, ne deyim işte, yaşayış devam ete dep, nasıldır bir nesilni büyükleştirmek ve olar çoqusı mında insanlar özlerine menim közetüvlerime köre öyle hulâsağa keldiler, mında bu şaraitte küreşmek, bir şeyler yapmaq, o özüñe zarar ve mesele tek, bilesizmi, apishanege tüşmek havfında degil, ya mahkemelerden keçmek. Mında büyük-büyük cöremeler bar. Mına insanlar onıñ dey, mına rusça bar da, obuha pletью ne pereşiböş. Onıñ içün mına bu mantıqtan kelip çıqıp, mında Ekseriyetniñ de ekseriyetniñ insanların yüreginde ne bar biz onı bilemiz. Çünki biz añlaymız, aslında böyle bir faaliyetler içün ruh köterilmesi çoq müim, mına böyle bir ümüt berilmesi çoq müim. Siziñ tüşünceñizge köre, Ukraina ükümetiniñ, bugün Ukraina iqtidarınıñ Qırım muhtariyetini, yani qırımtatar muhtariyetini qabul etmesi böyle bir ruh bağışlar edimi, böyle ümütni berer edimi bugün Qırımğa? Ümüt bermek işi, eger de insan bu dünyadaki haberlerin diñley, eşite eken ve olarnıñ üzerinde tüşüne eken, ümüt berilecek şeyler çoq. Ve şu cümleden Rusiyeniñ özünde de bar öyle ümüt bergen bazı bir vaqialar. Bu sırada, ebette, Ukraina yapqan areketleri de közge tüşe, biz o qadarlıq haberdarmız. Allağa şükür, mında medialar yazmasa da, lâkin nu, biz episi bir aydınlatamız, nu, bizni çoq adam diñlemey, amma Allağa şükür, internet bar, televizion bar, o sputnikler ve insanlar episi bir haberdarlar. Bilmege istegen ve özüne ümüt qıdırğan insan o ümütniñ ne deyim, o ümütni çıqarğan, o ümütni aşlağan, bağışlağan öyle haberler, öyle vaqialar, adiseler tapa bile. Ve şu cümleden men ayta bilem, ve bu Rusiyeniñ özünde, elbette, Ukrainada biz onı köremiz, bu areketçanlıqnıñ, Qırım unutmamağanların ve dünya boyunca da biz onı köremiz. Yani bu mına yaqında olğan birinci başında mına şimdi bizim de bu bu ceetten şimdi taqipke biraz oğradıq. Bu Birleşken Milletlerniñ Baş kâtibiniñ maruzası. Soñ mına bu üçünci komitette alınğan edi. Yaqında mına ğaliba daa dün endi Birleşken Milletlerniñ Baş Assambleyası da bu rezolütsiyanı nevbetteki olsa da, amma işte biz köremiz, bu da episi, eger de kim de diqqatnen oqumağa bile, misal içün, Baş kâtipniñ maruzası, o anda üç gazet saifesi aldı, anı oqucaq olsañ, bilesiziñ, yüregiñ coşa. Çoq güzel, demek, o oña reaktsiya, o tevsiye olaraqmı, o endi ekinci mesele. Siz Eñ ayttıñız müimi, ki, bu mesele diqqatnıñ, evet, diqqat, diqqat dairesinde, diqqat astında bu mesele. Siz ayttıñız ki, bu gazetanıñ üç saifesini alğan malümatnı aydınlatqanı sebebinden böyle bir taqipke oğradıñız. Mına eki-üç daqqamız bar. Nenen şimdi yekünlendi? Ne ola şimdi bu bu mesele boyunca? Mahkemeni bekleymiz. Mına mahkeme belgileseler, men baracam. Nu, anda bir tahminen bir 5000 kümüşlik cöreme bar, öyle şey. O, biz maruzasını yazğanda, anda dört kere meclis añıla. Ve, ve baş kâtip özü de ayta, bu, bu yasaq etilgen, bu teşkilât mına böyle, böyle yasaq etildi, dey. Teessüf ki, dey, onı, elbette, bunı lâğu etmek kerek, dep ayta. Ve bizge şimdi bizni qabaatlaylar, biz onı, demek, Rusiyede yasaq etilgen teşkilâtnı qayd etmegenmiz, dep ilineler böyle formal şeylerge. Asıl da bu bizim yönelişimizge asıl ilinmekler ve bizim yönelişimizni begenmemekten kelip çıqqan şeylerdir. Ne vaqıt mahkeme İnşallah bu olacaq bizim biz aydınlatmaq içün? Buyurıñız da. Mahkeme ne vaqıt olacaq? A, da, da ma dediler 2-3 aftadan soñ, bu bir aftası keçti. Añladım. Tahminen bir aftadan 10 künden. Öyle olsa bu meseleni de taqip etecekmiz ve kelecek yayınlarımızda da bağlanıp muzakere etermiz. Büyükten büyük teşekkürler İnşallah. Bekir ağa bizle bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Qırımtatar Milliy Meclis azası, Qırım gazetasınıñ baş muarriri Bekir Mamut bizle canlı bağda edi. Sayğılı dostlar, men ise ne yazıq ki bu bölükni yekünlemek mecburiyetindem. Bir qaç daqqadan soñra ATR telekanalınıñ yayınını ukrain tilinde meslekdeşim Zaman informatsion programması ile beraberlikte Üriyene Seytumerova devam ete. Seyir etiñiz. Körüşkence.